puppet? No, horn. Horn. Oh. Kuv niam thiab niam aub niam tuaj nrog koj nyob, twb yuav tuaj nrog nej thov koob thov hmoov na txiv nram na. You've never had coffee? No, we have. Kuv niam na, hnub no nyob zoo los txais tsoom txheeb txais tuaj, noj qab tshiab muaj haus. Guys, guys. Tas li nyob tas teb txoos, txais nyiaj txiag thiab ntawd nyiaj nkhaus tseeb khuam, txais nyiaj txiag thiab ntawd ntawm no, rau qhov no yog kuv ua tub muab rau koj txiv, los txais mus siv, yuav txais nyiaj txiag thiab ntawd mus siv mus, yoos siv mus, coj mus, nim no mus noj mus haus tas li nyob tas teb txoos, mus, nim no txhim mob txhim ntaj mus kom sawv daws nyob, kom nyob kaj nyob huv nyob deb nyob zoo no na. Tseeb khuam muaj, yog tus hlub muaj tom ntawd tam sim, ces no txheej sawv daws coj mus noj mus haus, coj mus txhim nyob txhim teb txoos tam sim. Nyob li cov los tso tam no no ib tsi. Cov tso li cov no hlawv tib si. Yog koj cov me tub me nyuam, yog koj tus tub muab tuaj rau koj na. Tau noj tau haus koj los pov hwm peb, pov yeem peb thiab, koj los pab peb, txhawb peb lub neej kom peb ho vam meej zuj zus na. Yog ab sam li na, yog koj tus tub thiab tus ntxhais, koj tus ntxhais txheeb ze Grandpa, koj coj mus tau mus noj mus haus, coj mus tas li nyob tas teb txoos. Hais lus Hmoob xwb thiaj yawg thiaj paub, nej hais lus Amelikas yawg twb tsis paub lus. Yog koj tus tub Pob Tsuas tus tub, es kuv yog koj tus xeeb ntxwv. Li ntawd, es koj txais kuv cov nyiaj txiag no mus, coj mus muag noj muag haus. Send you some money, Grandpa. You can say it in English. Yeah, you say it in English. Say it. Pov tsuas rau hauv, peb twb hais lawm, pov tsuas rau.